Taklim Anu seri kedua, ketika sesi soal jawab nanti, pihak urus setia akan mempamerkan QR soalan di skrin dan di dalam grup peserta. Bagi sesiapa yang ingin bertanyakan soalan, boleh scan dan isi. Dan soalan tersebut akan dipilih serta dibaca oleh Habib sendiri. Tanpa membuang masa, ruang dan tempat, saya menjemput kepada Al-Fadil Al-Habib Ali Zainal Abidin bin Abu Bakar Al-Hamid untuk meneruskan penyampaian beliau. Tafaddal mashkura wa mahjura. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alus sa'ba wal hazna idza syi'ta sahla. Alhamdulillah yang telah memberikan kepada kita taufik dan hidayah untuk menghadiri majlis ilmu, yang dengan bertambah ilmu bertambah ma'rifah kepada Allah. Bila bertambah ma'rifah kepada Allah, bertambah taat kepada Allah. Bila bertambah taat kepada Allah, bertambah rindu untuk meningkatkan ketaatan kepada Allah. Semua berpunca dengan ma'rifatullah, kenal kepada Allah. Awwalu ilmin ma'rifatullah. Ilmu pertama yang mesti kita belajar adalah ilmu kenal kepada Allah. Oleh sebab itu dalam rukun agama ini ada 3. Yang pertama akidah, yang kedua syariah, yang ketiga ihsan. Akidah adalah ilmu untuk kenal pada Allah, sifat-sifat Allah. Syariah hukum hakam. Ihsan tentang ilmu hati atau at-tazkiyah, tazkiyatun nafsi, pembersihan hati dan jiwa. Inilah intipati dalam Islam. Aqidah, syariah, ihsan atau tazkiyatun nafsi atau akhlak. Al-Imam Al-Ghazali dalam kitabnya Al-Arba'in fi Usuluddin yang kita sudah mula pada pertemuan yang lalu, membahaskan tentang ketiga-tiganya ini. Aqidah, syariah dan juga tazkiyatun nafsi. Dimulai dengan akidah terlebih dahulu, ada 10 asas. Daripada 40 asas dalam kitabnya ini, 10 asas berbahas tentang akidah. Pada pertemuan yang lalu kita bahaskan tentang sifat zatnya Allah subhanahu wa ta'ala. Kita bahas panjang lebar bahwasanya sifat zat Allah subhanahu wa ta'ala yang hanya mengetahui hanyalah Allah subhanahu wa ta'ala. Dan segala sesuatu yang ada, kita boleh mengenalinya melalui keberadaannya. Namun keberadaan Allah kita tidak dapat mengetahui hakikat zatnya, tapi dapat mengetahui daripada hasil ciptaannya yang menunjukkan keberadaan zat yang tidak sama pada mana-mana zat makhluk yang lainnya. Kita akan teruskan pada al-asal al-thani, asas yang kedua pada sifat Allah subhanahu wa ta'ala. Kita mohon kalau ada pelajar yang boleh membaca, yang lain boleh semak apa yang diuraikan oleh Imam Al-Ghazali pada bahagian atau asas yang kedua. Tafadhal mashkura. Alhamdulillah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Nawaitu at-ta'allum wa at-ta'lim wa tadhakkur wa at-tadhkir wa an-nafa' wal intifa' wal ifadah wa istifadah wa hathi 'ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulillah wa du'a ila al-huda wa ad-dalalata 'ala al-khair wa ibtigha'a wajhillah wa mardatih wa qurbihi wa thawabih subhanahu wa ta'ala. ومن كتاب 40 في أصول الدين للإمام محمد بن إمام الغزالي رضي الله عنه قال مصنف رضي الله عنه ونفعنا في علومه في الدارين.
Asas kedua, Allah Maha Suci. At-Taqdis. Sesungguhnya Sebutkan muka suratnya, berapa muka surat? Muka surat yang kedua, 23. Okay. Muka surat ke-23, Allah Maha Suci. At-Taqdis. Sesungguhnya dia tidak memiliki jisim yang dapat digambarkan dan tidak mempunyai jauhar yang terbatas dengan sesuatu ukuran. Dan sesungguhnya Allah tidak serupa dengan benda-benda yang berjisim, tidak mempunyai ukuran tertentu dan tidak boleh dibahagikan kepada bahagian-bahagian tertentu. Sesungguhnya Allah bukanlah jauhar yang dapat ditempatkan padanya segala jenis jauhar, dan dia bukanlah a'rad yang dapat ditempatkan padanya segala jenis a'rad. Bahkan dia tidak menyerupai dengan sesuatu apapun kewujudan, dan tidak ada sesuatu pun daripada kewujudan yang dapat menyerupainya, dan tidak ada seumpamanya sesuatu apapun, dan dia tidak serupa dengan apapun. Dan sesungguhnya dia tidak terbatas dengan sesuatu ukuran, tidak terikat dengan sesuatu tempat, tidak dilindungi dengan sesuatu arah, dan tidak dinaungi dengan lapisan langit. Dan sesungguhnya dia beristiwa di arash. Berdasarkan firman-Nya dalam Al-Quran, mengikut makna yang dia kehendaki, iaitu istiwa, yang terpelihara daripada maksud bersentuhan, menetap dan berada di suatu tempat, serta bergerak dan berpindah dari sesuatu tempat ke suatu tempat yang lain. Arash tidak menanggung dan memikul Allah. Bahkan arash dan para malaikat yang menanggung arash dipikul dengan kekuasaannya. Kesemua itu berada di bawah penguasaannya. Dan Allah itu maha tinggi mengatasi arash dan mengatasi setiap sesuatu sehingga mengatasi keluasan bintang. Bahkan jarak antara arash dan langit amat dekat baginya. Dan dia maha tinggi darjatnya berbanding arash, bagaimana dia maha tinggi darjatnya daripada kedudukan bumi. Walaupun sedemikian darjatnya, dia sangat dekat dengan segala makhluk ciptaannya. Dia lebih hampir dengan hamba-hambanya berbanding dekatnya seseorang itu dengan urat lehernya sendiri. Dan dia maha menyaksikan asyahid atas setiap sesuatu. Justru tidaklah sama keadaannya yang dekat dengan hamba-hambanya seperti dekatnya jarak antara sesuatu jisim, sebagaimana juga tidak sama zatnya seperti zat sesuatu jisim. Dan sesungguhnya dia tidak bertempat pada sesuatu, dan tidak ada sesuatu yang bertempat padanya. Maha tinggi Allah daripada berhajat kepada sesuatu tempat, sebagaimana maha suci Allah daripada terikat dengan batasan masa, kerana Allah itu wujud sebelum dia menciptakan masa dan tempat. Dan kewujudan Allah sekarang adalah sama sebagaimana kewujudannya dahulu. Dan sesungguhnya dia dengan sifat-sifatnya adalah berbeza dengan sifat-sifat makhluknya. Tidak ada zat seperti zatnya melainkan dia sahaja, dan tidak ada padanya selainnya zat seperti zatnya. Dan sesungguhnya dia maha suci daripada sebarang perubahan dan perpindahan, segala perkara-perkara baharu, hawadith, dan sifat-sifat mendatang, awarid, yang merupakan sifat makhluk tidak terdapat padanya. Bahkan dia sentiasa bersifat dengan sifat keagungannya dan terpelihara daripada sebarang kekurangan. Dan pada sifat kesempurnaannya dia tidak memerlukan kepada sebarang pertambahan bagi mendapatkan sifat kesempurnaan. Dan sesungguhnya zatnya dapat diketahui kewujudannya dengan akal. Zatnya dapat dilihat dengan penglihatan yang merupakan nikmat daripadanya, dan belas ihsan terhadap golongan hamba-hambanya yang baik ketika berada di alam akhirat. Dan bagi menyempurnakan lagi nikmat Allah kepada hamba-hambanya di akhirat nanti, ialah nikmat dapat melihat Allah Maha Mulia, yang Maha Mulia. Wallahu a'lam. Asas yang kedua pada kitab Al-Arba'in fi Usuluddin membahas tentang At-Taqdis. At-Taqdis berarti mensucikan Allah daripada menyerupai makhluknya. Mensucikan Allah daripada menyerupai makhluknya pada segala hal yang ada pada Allah Subhanahu wa taala, baik itu zatnya, zat Allah ada,
baik itu sifatnya, sifat Allah ada. Baik itu pada af'al, perbuatan Allah yang juga ada. Walaupun zat itu dinisbahkan juga kepada makhluk, walaupun sifat juga dinisbahkan kepada makhluk, walaupun perbuatan itu juga dinisbahkan pada makhluk, sama sekali tidak ada keserupaan pada Allah dengan makhluknya, pada zat, pada sifat dan juga pada af'al. Kalau zat manusia, zat manusia adalah gabungan daripada sekian banyak organ, dan tidak mungkin manusia dikatakan manusia kalau tak ada kepala, tak ada dada, tak ada tangan, tak ada kaki, tak ada perut, tak ada mata, tak ada telinga. Itu zat manusia, ya. Dan itu berbeza dengan zat pada makhluk-makhluk yang lainnya. Zat kepada tumbuh-tumbuhan atau pokok, ada akarnya, ada batangnya, ada daunnya, ada rantingnya. Zat pada kereta, ada pintunya, ada tayarnya, ada enjinnya, ada steeringnya. Setiap sesuatu mempunyai zat. Daripada alam semesta ini, yang kita ketahui tentang makhluk Allah yang boleh kita kesan akan zatnya, terhad kita tak tahu banyak lagi makhluk yang mempunyai zat yang kita tak dapat kesan dengan mata kita. Daripada semua makhluk yang ada yang memiliki zat, sama sekali tak ada mana-mana makhluk yang diserupai oleh Allah atau menyerupai Allah Subhanahu wa taala pada zatnya. Demikian juga pada manusia. Manusia punya sifat. Sifat manusia alim, sifat manusia generous, sifat manusia lembut, sifat manusia suka memberi, dan itu ada pada Allah Subhanahu wa taala. Allah itu alim, Allah itu memberi, Allah itu membantu, Allah itu maha lembut. Walaupun manusia punya sifat lembut, manusia punya sifat berbicara, manusia punya sifat berilmu, tetapi bila dinisbahkan kepada Allah Subhanahu wa taala, sama sekali tak ada keserupaan pada Allah Subhanahu wa taala akan sifat yang ada pada manusia. Manusia alim, boleh berilmu, tapi didahului dengan ketidaktahuan, baru dia punya ilmu. Dia belajar baru jadi ilmu. Manusia itu punya sifat generous, suka memberi, tapi dia didahului tidak punya sifat itu, baru kemudian punya sifat tersebut. Manusia berbicara, dia didahului dengan tidak boleh berbicara, kemudian boleh berbicara. Jadi sifat yang ada pada manusia, mendengar, melihat, berbicara, generous, berilmu, itu sama sekali tidak sama dengan sifat Allah yang juga mendengar, melihat, berbicara dan berfirman, karena tidak ada single apapun yang menyerupai pada Allah akan makhluknya, pada zat, pada sifat dan juga pada perbuatan. Manusia bergerak, manusia membentuk, membuat sesuatu, membuat kereta, membuat kebun, atau walhasil bergerak dengan tubuh badannya dan berbuat sesuatu. Allah Subhanahu wa taala juga berbuat sesuatu, tetapi perbuatan Allah sama sekali tidak sama dengan perbuatan manusia. Yang saya sebutkan tadi, itulah yang dimaksudkan at-taqdis, mensucikan Allah daripada menyerupai makhluknya pada zat, pada sifat dan juga pada perbuatan. Yang demikian ini menjadi pembahasan kepada ahli falsafah berkenaan dengan ketuhanan Allah Subhanahu wa taala. Katanya mereka menisbahkan Tuhan ini adalah umpama jauhar. Makanya di sini ada sebut jauhar dan juga al-a'rad. Jauhar itu sesuatu yang berdiri sendiri, tak perlu kepada yang lainnya. Jauhar sesuatu, atau al-haqiqah fi syai', haqiqatu syai', sesuatu yang tak perlu kepada yang lainnya untuk berdiri. A'rad adalah sifat yang perlu kepada sesuatu untuk dilihat, tak boleh berdiri sendiri. Contohnya
Kalau saya sebut kereta dan kereta itu warnanya putih, kelajuannya 3.8 contoh. Kemudian kursinya ada 6. Maka gambaran yang saya gambarkan tentang kereta yang ada warna, yang ada kursi 6 seat dan juga kelajuan, gabungan antara jauhar dengan arad. Apakah jauhar pada kereta? Keberadaan kereta itulah dalam bentuknya ada 4 tayar dan juga ada pintu, ada bumbung dan steering dan ada engine. Tetapi warna kereta, kelajuan kereta, kursi kereta itu arad. Yang kalau tak ada warna pun pada kereta, tetap dia kereta. Kalau tak ada kursi 6 seat pada kereta, tetap dia kereta. Kalaupun punya kelajuan itu 3.8 ataupun kurang daripada itu, tetap dia kereta. Tapi kita tidak boleh mengatakan kalau putih itu kereta. Putih boleh kereta, boleh motosikal, boleh rumah, boleh baju. Ya, tak boleh nakkan setiap putih itu kereta, walaupun tadi yang saya sebutkan kereta itu warnanya putih. Contoh ini gabungan antara jauhar dengan a'rad. Contoh lagi, meja yang saya duduk ini, meja warnanya coklat, kemudian ada laci di sebelah saya sini. Meja ini jauharnya adalah meja, warnanya itu a'rad. Hari ini boleh coklat, esok boleh berubah cat warna putih, tapi tak berubah status itu adalah tetap namanya meja. Jadi antara jauhar dengan a'rad dinisbahkan kepada Allah Subhanahu wa taala oleh ahli filsafat dahulu yang mengatakan Tuhan itu adalah jauhar. yakni hakikat sesuatu itu adalah Tuhan yang namanya jauhar. Dalam Islam kita tidak boleh mengatakan Tuhan itu jauhar. Disebabkan oleh kerana walaupun kita mengatakan meja dan kereta tadi, ini contohnya ya, walaupun saya katakan meja dan kereta tadi contohnya, tapi kereta itu tak akan wujud walaupun tak ada warna, walaupun tak ada seat, tapi mesti ada engine, mesti ada dia punya besi, mesti ada pintu, mesti ada tayar. Yang kalau diambil tayarnya, pintunya, engine-nya, mana boleh akan dikatakan kereta. Tuhan bukan seperti dikatakan jauhar tadi yang berdiri sendiri, yang warnanya perlu kepada keretanya, tetapi Tuhan tidak perlu atau tidak boleh disifatkan dengan jauhar karena zat Allah Subhanahu wa taala tidak memerlukan kepada organ yang lain untuk menjadi Tuhan. Al-Imam Al-Ghazali menukilkan kata-kata ahli filsafat ini merujuk kepada beberapa ahli filsafat seperti siapa itu yang digelari Abul Falasifah, bapa kepada kaum filosofi. Siapa? Hidup di abad ke-17. René Descartes digelar sebagai bapa kepada ahli filsafat berbangsa Perancis, dan hingga hari ini idea tentang filsafatnya dipakai di barat. René Descartes 1600 something 50 macam itu. Dia berpandangan bahwasanya hakikat sesuatu itu nama jauhar, dan itulah yang hanya tidak diberi nama Tuhan lah, yang tidak memerlukan kepada sesuatu dan berdiri dengan sendiri. Namun kita dalam Islam tidak meyakini Allah Subhanahu wa taala sebagai jauhar, karena jauhar itu memerlukan kepada sesuatu untuk menjadi berdiri sendiri. Kereta ini bangunan namanya masjid, tapi masjid digabung daripada apa? Daripada tiang, daripada semen, daripada batu, daripada besi dan macam-macam. Dan
Allah Subhanahu wa taala tidak menyerupai pada mana makhluknya. Walihada dalam Al-Qur'an Allah sebut qul huwallahu ahad. Allah itu esa, ahad. Dia katanya ada perbezaan antara wahid dengan ahad. Wahid dengan ahad. Kalau ahad yang tak terpisahkan satu dengan yang lain. Kalau wahid dia boleh gabungan daripada beberapa perkara boleh menjadi satu. Ini pen satu, tapi gabungan daripadanya ada macam-macam unsur di dalam itu baru jadi satu pen. Tapi kalau ahad dia tak ada gabungan apapun juga. Allah Subhanahu wa taala esa, Allah itu tunggal, Allah tak menyerupai kepada apapun pada makhluk yang kita tahu atau yang tidak kita mengetahui. Allah tidak serupa pada zat, Allah tidak serupa pada sifat, Allah tidak serupa kepada perbuatan. Laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Imam Al-Ghazali ada menukilkan di sini berkenaan dengan at-taqdis, mensucikan Allah daripada menyerupai makhluknya pada zat, pada sifat, pada perbuatan, dan diberikan beberapa contoh. Di antaranya adalah annahu mustawin 'alal 'arsy. Allah itu mustawin 'alal 'arsy. Mustawin 'alal 'arsy merujuk kepada firman Allah Subhanahu wa taala Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Di dalam Al-Qur'anul Karim juga ada sebutan-sebutan yang merujuk akan organ pada Allah Subhanahu wa taala. Seperti yadullahi fawqa aydihim, tangan Allah di atas tangan mereka. Di dalam Al-Qur'anul Karim juga Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang wajah Allah. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram, dan akan kekal wajahnya Tuhanmu. Wa yabqa wajhu rabbika, kekal wajah Tuhanmu. Dalam hadis Nabi ada menyebutkan kalau Allah tersenyum. Dalam hadis disebutkan kalau Allah meletakkan kakinya atau betisnya ke dalam neraka. Jadi bila digabungkan pada Quran dan juga hadis, ada sebutan-sebutan secara lafaz yang merujuk kepada Allah Subhanahu wa taala, baik itu tangan atau itu kaki atau itu senyum. Senyum kita perlu kepada mulut untuk tersenyum. Kaki kita perlu ada jari, perlu ada walhasil ada bentuk lah. Walaupun kita mengatakan kaki manusia beda dengan kaki binatang beda dengan kaki pokok, tapi ada kaki di situ. Dalam Al-Qur'anul Karim ketika menyebutkan ayat-ayat yang seperti ini, tetap kita berpegang kepada konsep yang disebutkan oleh Imam Al-Ghazali at-taqdis. Apa itu at-taqdis? Mensucikan Allah daripada menyerupai makhluknya. Bila dikatakan wajah, maka ia bukan seperti apa yang kita bayangkan. Bila disebutkan tangan, maka ia tidak seperti apa yang kita bayangkan. Bila disebutkan kaki, bukan seperti apa yang kita bayangkan. Bila disebutkan duduk, tidak seperti apa yang kita bayangkan. Laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Di sini ulama memberikan pendalahan dan penerangan penjelasan terperinci berkenaan dengan cara mensucikan Allah daripada menyerupai makhluknya. Apa maksud mustawin 'alal 'arsy? Yani istawa 'alal 'arsy. Yani kalau diartikan secara bahasa, ini pun satu perkara penting yang perlu kita tahu ya. Bila kita ingin menafsirkan satu lafaz dalam Al-Quran yang itu berbahasa Arab, itu kita tidak boleh untuk membatasi makna hanya pada satu terjemahan dalam bahasa kita, bahasa Melayu. Karena dalam bahasa Arab satu kalimat boleh memiliki lebih daripada satu makna. Membatasi satu kalimat dalam bahasa Arab, khususnya dalam Al-Quranul Karim, dengan satu makna dalam bahasa kita, bahasa Melayu, ini satu jenayah di dalam mendedahkan makna dan maksud Al-Quranul Karim. Karena maksud lafaz mempunyai sekian banyak maksud, membatasinya kepada satu adalah satu kekeliruan yang besar. Seperti kalimat istawa. Istawa dalam bahasa Arab
itu bila diterjemahkan salah satunya adalah duduk atau bersemayam. Oleh sebab itu kalau kita tengok dalam terjemahan biasanya ditulis Allah bersemayam. Allah yang maha mengasihi bersemayam di atas arasy-Nya. Ya, untuk kita mengambil makna pada lafziyah, salah satunya pada lafaz istawa bersemayam, salah satu dalam bahasa Arab maknanya begitu, tapi bukan satu-satunya makna. Istawa itu adalah bersemayam. Ada artinya istawa itu istaula, menguasai. Istawa artinya irtafa'a, meninggi. Jadi makna pada istawa yang dalam bahasa Arab pun ada sekian banyak maksud, tidak boleh kita membatasinya dalam bahasa Melayu dengan satu maksud. Walaupun terjemahan dalam bahasa Melayu dalam ayat tersebut diartikan bersemayam. Jadi bila menisbahkan kepada Allah Subhanahu wa taala, kalau itu kepada manusia, artinya baginda bersemayam di atas arasy-Nya, boleh saja dinisbahkan kepada kepada raja atau sultan, karena makna itu sesuai dengan manusia. Tapi bila nisbahkan kepada Allah Subhanahu wa taala yang kita sudah pegang konsep tadi di awal, Allah itu tak serupa dengan makhluknya pada zat, pada sifat dan juga pada perbuatan. Jadi kalau diartikan duduk, jadi bagaimana kita nak membayangkan duduknya Allah Subhanahu wa taala? Oh ya, Allah itu duduk, tapi kita tak tahu macam mana duduknya Allah taala. Pendapat ini walaupun nampaknya logik, ialah Allah duduk, tapi kita mensucikan Allah cara duduk. Tapi dalam bayangan seseorang bila membayangkan Allah itu duduk, bermakna ada satu keadaan yang ada pada Allah pada duduk yang kita tak tahu. Kalau Allah itu duduk, sebelum duduk Allah itu macam mana? Kalau dia boleh duduk, maknanya boleh juga berdiri nanti. Hal-hal seperti ini yang dirisaukan oleh Imam Abul Hasan Al-Asy'ari untuk timbul di hati kaum muslimin, membayangkan pada Allah Subhanahu wa taala pada satu sifat yang dinisbahkan kepada Allah Subhanahu wa taala, kalau tidak ditakwilkan untuk mensucikan Allah daripada punya sifat tersebut. Yani kalau kita menisbahkan Allah itu duduk, tapi kita tak tahu macam mana cara duduk. Problemnya itu bukan pada kita tak boleh menentukan bagaimana Allah duduk. Problemnya menisbahkan kepada Allah, Allah itu duduk. Oleh sebab itu, Al-Imam Abul Hasan Al-Asy'ari mempunyai dua sikap pada ayat-ayat ini. Sama juga pada tangan Allah. Kalau Allah Subhanahu wa taala punya tangan, berarti bayangan itu adanya organ pada Allah Subhanahu wa taala. Kalau duduk tadi adanya organ juga pada Allah taala. Walaupun kita tak tahu organnya macam mana. Yang problem menisbahkan organ pada Allah Subhanahu wa taala itu yang ingin disucikan daripada Allah, karena Allah tidak menyerupai makhluknya dengan apapun juga. Al-Imam Abul Hasan Al-Asy'ari lebih cenderung untuk mengambil dua sikap. Dan ini yang menjadi pegangan kepada ahli sunnah wal jamaah. Apa yang pertama? Takwil. Apa itu takwil? Takwilnya adalah menafsirkan ayat bahwasanya Allah itu duduk, bukan diartikan duduk, tapi diartikan dengan makna yang sesuai pada Allah, yang makna itu mensucikan Allah daripada menyerupai makhluknya. Kalau ditafsirkan duduk, masih ada keserupaan. Macam mana nak menafsirkan ayat tersebut untuk tidak ada keserupaan pada Allah dengan makhluknya? Mengatakan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala menguasai arasy-Nya dengan ilmunya. Di sini penguasaan tidak melibatkan kepada adanya gerakan tertentu pada Allah Subhanahu wa taala berbandingkan kepada duduk yang ada kalanya orang berpikir kalau duduk macam mana duduknya, kalau sebelum duduk macam mana, kalau duduk berpindah daripada satu keadaan kepada keadaan yang lain. Jadi orang akan memikirkan adanya keserupaan pada Allah dengan makhluknya. Pendapat yang kedua daripada Imam Abul Hasan Al-Asy'ari namanya at-tafwid. At-tafwid itu tidak menafsirkan. Tafwid tidak mentakwilkan. Tafwid tidak menterjemahkan dengan bahasa selain dengan bahasa yang dipakai oleh Allah.
Apa bahasa yang dipakai oleh Allah? Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Jadi apa maknanya Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa? Artinya adalah Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Tak komen apapun juga. Ini namanya madhab at-tafwid. Jadi tidak berbicara tentang Allah duduk atau tak duduk. Tidak berbicara tentang Allah ada tangan atau tak ada tangan. Tidak berbicara tentang Allah ada wajah atau tak ada wajah. Tidak mengatakan Allah ada tangan tapi tak tahu kita tangannya. Allah ada wajah tapi kita tak tahu macam mana wajahnya. Allah duduk tapi kita tak tahu bagaimana Allah duduk. Tidak menisbahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ini yang digunakan oleh salaf para sahabat adalah madhab, namanya madhab at-tafwid. Apa itu? Serah maksudnya pada Allah taala. Apa arti Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa? Artinya adalah Allah yang tahu. Apa artinya tangan Allah di atas tangan mereka? Hanya Allah yang tahu. Oleh sebab itu kalau kita belajar tafsir, ada satu bahagian ilmu tafsir namanya ilmun ista'tharallahu bi'ilmih. Hanya Allah yang tahu. Jadi tak ada siapa yang boleh tahu. Ahli tafsir pun tak tahu. Seperti alif lam mim sad, kaf, ha ya ain sad. Ini kan huruf hijaiyah semua. Apa maknanya? Kalau kita baca huruf, belajar Iqra. Alif, ba, ta. Kita tanya kepada profesor di Azhar University. Apa artinya ta? Huruf itu tak ada arti. Kecuali kalau digabung dengan yang lainnya. Tajir. Kalau tajir artinya pedagang atau peniaga. Tapi kalau tak sahaja, tak ada makna. Oleh karena dikatakan huruf itu tidak mempunyai maksud kecuali digabungkan dengan yang lainnya. Kita dalam bahasa Jawi, contohnya si. Apa artinya si? Mana orang tahu apa artinya si? Tapi kalau cuci, barulah tahu digabung dengan huruf yang lainnya. Di dalam Quran itu ada ilmu yang hanya Allah yang tahu. Tak ada selain Allah yang mengetahui. Persoalannya, kenapa Allah letakkan ayat yang tak boleh orang tahu kecuali Allah sahaja? Diturunkan kepada siapa kalau bukan untuk kita untuk mengetahuinya? Ya kan? Jawabannya adalah supaya manusia sentiasa merasa lemah bahwasanya tidak semua benda dia boleh tahu. Ada perkara yang hanya Allah mengetahuinya. Walihada Imam Al-Ghazali lebih menjelaskan tentang at-taqdis, mensucikan Allah Subhanahu wa taala daripada menyerupai makhluknya, termasuk pada ayat-ayat yang membahas tentang istiwa, tentang nisbah Allah Subhanahu wa taala di atas arasy-Nya. Kemudian bukanlah Allah itu duduk di atas arasy sehingga arasy menempatkan Allah Subhanahu wa taala, bukanlah arasy itu yang membawa Allah Subhanahu wa taala. Arasy dan semua malaikat perlu kepada Allah Subhanahu wa taala, bukanlah sebaliknya Allah memerlukan kepada arasy untuk bersemayam. Wa hakadha sifat at-taqdis pada Allah Subhanahu wa taala pada ayat-ayat atau hadis-hadis yang lain. Allah turun, bukan gambaran turun daripada atas ke bawah, tapi gambarannya adalah Allah turun, ianya adalah menunjukkan perlunya hamba mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan adanya ruang space yang menunjukkan turunnya Allah Subhanahu wa taala. Kalau turun pada atas ke bawah, yang di atas kosonglah kalau begitu. Maka yang sedemikian tidak dinisbahkan kepada Allah pada zat, pada sifat dan juga pada perbuatan. Naam. Wa hada perbedaan yang ada pada Allah Subhanahu wa taala dengan makhluknya. Tangan Allah Subhanahu wa taala, yadullah fawqa aydihim innal ladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah. Sungguhnya orang berbaiat kepadamu wahai Rasulullah Muhammad, dia berbaiat kepada Allah. Yadullah fawqa aydihim, tangan Allah di atas tangan mereka. Para sahabat itu berbaiat dengan Rasulullah. Tangan mereka berada di tangan Rasulullah. So macam mana dikatakan tangan Allah di atas tangan mereka? Adakah bertukar tangan Nabi jadi tangan Allah Subhanahu wa taala? Yang seperti ini pun juga dikembalikan maknanya pada Allah Subhanahu wa taala. Yang tahu tangan Allah di atas tangan mereka adalah Allah Subhanahu wa taala. Ini madhab, namanya madhab tafwid, serah pada Allah yang Maha mengetahui.
Atau kalau takwilnya, yang juga mazhab kedua dalam mazhab Imam Abdul Hasan Al-Asy'ari, adalah merujuk bahwasanya apa yang mereka lakukan dengan berbaiat kepada Nabi, hakikatnya mereka berbaiat kepada Allah Subhanahu wa taala tanpa menisbahkan adanya tangan Allah yang berjabatan tangan dengan para as-sahabah radhiyallahu anhum wa ardhahum. Ayat-ayat seperti ini adalah ayat-ayat yang perlu diyakini oleh kita sebagai muslim. Tidak ada keserupaan antara Allah dengan makhluknya pada zat, sifat dan juga perbuatan. Hikmah daripada kita mengetahui tentang at-taqdis ini adalah untuk mensucikan Allah daripada menyerupai makhluknya. Sehingga tidak terlintas dalam fikiran kita adanya keserupaan Allah dengan makhluk. Makhluk berilmu, Allah berilmu. Makhluk berbicara, Allah berbicara. Jangan sampai kita membayangkan Allah berbicara ada lafaz kot. Oh mungkin ada suara kot. Oh mungkin ada huruf kot. Tak ada. Firman Allah macam mana ni Al-Quranul Karim dalam bahasa Arab? Naam, Allah Subhanahu wa taala berfirman, firman Allah disampaikan kepada Jibril tidak sama dengan makhluk. La suara wala huruf wala apa. Diilhamkan oleh Allah kepada Jibril, kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk memilih huruf yang ada pada ayat Quran yang ada di tengah-tengah kita saat ini. Tapi bukan di situ adanya lafaz suara dari Allah Subhanahu wa taala tentang firman Allah. Walihada ketika fitnah berlaku dahulu di zaman Imam Ahmad bin Hanbal tentang fitnah khalqul Quran. Katanya Quran ini makhluk apa bukan? Mu'tazilah berkata Quran itu makhluk. Apa sebabnya? Sebab nampak ini kertas tulisan, ya kan? Imam Ahmad bin Hanbal mengatakan tidak. Quran itu kalamullah. Apa bedanya? Kalau Quran dikatakan makhluk, berarti ada unsur makhluk pada Allah pada firman-Nya. Sementara kita berpegang tadi kepada konsep Allah tidak menyerupai akan makhluknya. Jadi kalau Quran kalamullah, firman Allah, hanya Allah tahu yang tahu macam mana dia berfirman. Jibril menyampaikan sesuai apa yang diarah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memilih alif lam mim, bukan memilih lam mim alif. Allah Subhanahu wa taala suruh Jibril berbuat demikian, tapi tidak ada lafaz daripada Allah Subhanahu wa taala agar supaya tidak menyerupai dengan makhluknya. Hadza iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala pada at-taqdis, pada pensucian Allah Subhanahu wa taala. Gerak asas yang kedua. Yang ketiga, enam. Nanti kalau ada mau tanya boleh silakan bertanya ya. Asas ketiga, Allah Maha Berkuasa. Al-Qudrah. Sesungguhnya Allah Maha Hidup, Hayy, Maha Berkuasa, Qadir, Maha Perkasa, Jabbar dan Maha Penakluk, Qahir. Tidak terdapat padanya segala kekurangan, qusur dan kelemahan, a'juz. Dan dia tidak pernah mengantuk, sinah dan tidur, naum. Serta tidak akan terkena padanya sebarang kebinasaan, fana dan kematian, maut. Sesungguhnya dia pemilik kerajaan alam nyata, al-mulk, dan alam ghaib, al-malakut, pemilik segala kemuliaan, al-izzah, dan keperkasaan, al-jabarut. Baginya segala kekuasaan, qudrah, pemerintahan, sultan, penguasaan, qahar, penciptaan, al-khalq, dan arahan, al-amr. Segala langit dilipat dan digulung dengan kekuasaannya, manakala seluruh makhluk sentiasa berada di bawah penguasaannya. Sesungguhnya dia tunggal dalam mencipta dan membuat sesuatu, esa dalam mewujud dan mengadakan sesuatu. Dia yang mencipta makhluk dan turut menciptakan perbuatan mereka. Dia yang menentukan kadar rezeki makhluknya dan tempoh ajal mereka. Tidak hilang daripada penguasaannya walau satu daripada ketentuannya. Tidak lenyap daripada kekuasaannya segala urusan dan tidak terhitung segala perkara yang ditentukannya serta tidak terbatas segala apa yang diketahuinya. Naam, pada asas yang ketiga dalam usuluddin adalah al-qudrah. Al-qudrah kekuasaan.
Al-qudrah keupayaan, al-qudrah kemampuan, al-qudrah kekuatan. Kekuatan yang ada pada Allah Subhanahu wa taala adalah tidak didahului dengan kelemahan. Kekuatan yang ada pada Allah bukan didapat daripada hasil latihan, tapi ia bersama dengan zat Allah. Adanya Allah sekali dengan kekuatan dan keperkasaan dan keupayaan yang ada pada Allah Subhanahu wa taala. Tidak dipisahkan antara zat dengan sifat kuasa. Oleh sebab itu Imam Al-Ghazali mengatakan annahu hayyun. Allah itu hidup, yang maha hidup. Qadir, maha berkuasa. Yani tentunya adanya sifat kuasa tidak mungkin tidak dinisbahkan kepada yang hidup. Dan Allah Subhanahu wa taala maha hidup yang tidak didahului dengan apapun yang menghidupkan Allah, dan maha kuasa tanpa didahului kelemahan pada Allah Subhanahu wa taala. La ya'tarihi qusurun wala ajaz, tidak didahului dengan kelemahan atau kekurangan. Manusia juga kuasa, tapi kekuasaan manusia berbeza dengan kekuasaan Allah Ta'ala. Manusia berkuasa karena adanya yang, kalau dalam pemerintahan, karena ada orang yang lantik dan pilih dia, maka dia berkuasa. Kalau yang memilih pada akhirnya tak pilih dia, maka dia akan jatuh daripada kekuasaannya. Oleh sebab itu dalam kempen kita di mana-mana negara untuk duduk di kursi, mana-mana kursi, siapa yang pilih? Orang lain. Oleh sebab itu kalau ada bertanding, siapa yang berkuasa? Ada 2-3 orang yang bertanding, kan yang paling banyak diberi suara. Berarti yang berkuasa sebetulnya siapa? Dia ke? Atau yang pilih tuh suara yang dibagi kepada dia. Suara yang bagi kepada dia itu berkuasa. Walaupun yang duduk di kekuasaan itu bukan yang pilih, orang lain. Dan dalam hal itu yang memilih punya kuasa tapi tak berkuasa. Yang dipilih karena kekuatan yang memilih berkuasa, walaupun kuasanya bukan di independen dia berkuasa. Orang lain yang pilih dia jadi untuk berkuasa. Allah tidak demikian. Dia berkuasa bukan karena makhluknya memilih Allah untuk berkuasa. Allah berkuasa bukan karena ada sesiapa yang melantik Allah untuk berkuasa. Allah berkuasa bukan karena ada sesiapa yang memberi kekuasaan kepada Allah untuk berkuasa. Allah Subhanahu wa taala maha berkuasa tanpa ada sesiapa yang memberi kuasa kepada Allah taala. Hada yang pertama. Yang kedua, kuasa yang ada pada makhluk, ini masuk azan ya, 8.43. Kalau nak azan silakan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
حي على الصلاة لا حول ولا قوة إلا بالله. حي على الفلاح لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حي على الفلاح لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم رب هذه الدعوة التامة سيدنا محمد المسؤول الفضيل الشرف ثم قام محمود الذي وجهه. اللهم نسألك العفو والعافية المعافاة الدائمة. صلى الله عليه وسلم محمد رسول الله رب العالمين. Oleh sebab itu di dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala menegur kepada umat Nabi Isa alaihissalam ketika menyoal kepada Allah Subhanahu wa taala tentang kekuasaannya. Katanya, "Idz qala al-hawariyuna ya Isa ibn Maryam hal yastati'u rabbuka an yunazzila 'alaina ma'idatan minas sama'?" Qal ittaqullaha in kuntum mu'minin. Ketika kaum Hawariyun berkata kepada Nabi Isa, "Adakah Tuhanmu mampu untuk menurunkan makanan daripada langit?" Soalan adakah Tuhanmu mampu itu kan sudah mengukur kekuatan Tuhan pada cara berfikir manusia. Adakah Tuhan kamu mampu? Kita dalam keyakinan kita kepada kekuatan dan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala itu unlimited, yakni syumul, merangkumi segala sesuatu. Tidak ada batas pada kemampuan Allah Subhanahu wa taala untuk disoal adakah mampu atau tidak. Karena soalan adakah mampu atau tidak itu sudah ada bayangan keterbatasan pada kekuasaan Allah Subhanahu wa taala, sementara Allah Subhanahu wa taala kekuasaannya tanpa sempadan, tanpa batasan. Allah boleh rubah apa yang dicipta oleh Allah dengan kekuasaannya, sehingga apa yang dicipta oleh Allah boleh dirubah oleh Allah sendiri tanpa dipertikai perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala menciptakan api punya kekuatan panas. Allah Subhanahu wa taala ambil itu panas, tanpa diambil itu api. Pada kisah Nabi Ibrahim alaihissalam, wa qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Wahai api, jadilah kamu sejuk dan selamat. Allah tak kata kepada api, wahai api, padamlah kamu. Sejuk dan selamat, apinya ada, dan itu berminggu-minggu api itu menyala. Yang diambil oleh Allah dengan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala, panasnya yang diambil. Bukan cuma panas diambil, ditukar menjadi sejuk against kepada api yang sifatnya itu panas. Diambil panasnya, digantikan dengan sejuk. Siapa yang boleh berbuat demikian selain daripada Allah Subhanahu wa taala? Berminggu-minggu itu api menyala, selesai api itu padam, Nabi Ibrahim keluar daripada api, mengatakan sama momen yang paling indah aku dalam api situ. Wa qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Allah Subhanahu wa taala mengambil sifat
air yang menenggelamkan. Untuk tidak tenggelam, orang berjalan di atas air. Seperti berlaku di zaman baginda Rasulullah SAW atau dalam Quran itu Nabi Musa alaihissalam yang pukul lautan, lalu lautan terbelah menjadi dua. Dan masing-masing membuat macam dinding. Sifat air itu kan menyatu satu dengan yang lain. Itu kekuatan yang Allah letak pada air tidak dapat dipisahkan kecuali adanya pemisah dinding ke besi ke penghalang. Ini Allah tak letakkan apa-apa penghalang pada air itu. Air itu sendiri yang menjadi penghalang kepada air yang lainnya. Walaupun sifat air itu menyatu seharusnya. Siapa yang punya kuasa untuk berbuat demikian? Hanya Allah Subhanahu wa taala yang diperintahkan kepada Nabi Musa, pukullah itu lautan, akan terbelah lautan menjadi dua. Kullu firqin qattaudil azim. Masing-masing umpama gunung yang menjulang. Tanpa ada penghadang kepada air tersebut. Hanya Allah yang punya kuasa syumul, merangkumi kepada segala sesuatu tanpa ada yang membatasi Allah Subhanahu wa taala pada kekuasaannya. Dalam Quran Allah berfirman tentang kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Ketika ditanya oleh Uzair, ini supaya kita belajar tentang kuasa Allah, supaya kita berkeyakinan bahwasanya tak ada siapa yang menghalang Allah untuk berbuat. Orang sakit apapun sakitnya jangan putus asa karena Allah Maha berkuasa. Dokter kata tak ada ubatnya, awak kata macam tu, ya. Siapa boleh membatasi Allah Subhanahu wa taala untuk merubah? Sakit boleh diangkat oleh Allah taala. Katanya Uzair berkata kepada Allah Subhanahu wa taala, "Au kalladzi marra ala qaryatin wa hiya khawitun ala urushiha." Uzair lalu di satu kawasan kampung, nampak kampung itu hanya rumah tanpa penghuni. Kata Uzair, macam mana Allah akan hidupkan balik ini rumah-rumah yang dipenuhi dengan manusia dahulu, boleh kosong semua, hanya tinggal rumah sahaja. Rumah banyak, artinya penduduk pun ramai, tapi kali itu didatang tak seorang pun ada. So Uzair bertanya, macam mana Allah hidupkan balik ini manusia yang pernah ada ramai dekat sini? Kata Allah Subhanahu wa taala, fa amatahu Allahu mi'ata amin, dimatikan oleh Allah 100 tahun Uzair, dibangkitkan balik setelah 100 tahun. Uzair masa itu ada anak, ketika meninggal dunia anaknya masih kecil. Ketika Uzair dimatikan umurnya 50 tahun, dibangkitkan balik setelah 100 tahun. Anaknya hidup panjang umur sampai Uzair dibangkitkan balik. Berapa umur anaknya? 100 tahun. Bapaknya umur 50 tahun. Itu satu-satunya kejadian bapak lebih muda daripada anak. Dimatikan 100 tahun, dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kam labista? Kamu berapa lama dalam keadaan tidak sadar nih yang dimatikan oleh Allah? Qal labistu yawman aw ba'da yawm, sehari atau setengah hari. Sehari itu gambaran daripada terbit matahari sampai terbenam matahari, itu 1 hari. Yani kalau terbit matahari sampai terbenam matahari mungkin dalam 12 jam. Kata Uzair mungkin 6 jam atau 12 jam. Bal labithta mi'ata am. Kamu dimatikan dalam masa 100 tahun. Kamu tak percaya? Coba tengok makanan kamu. Fanzur ila ta'amika wa syarabika lam yatasannah. Uzair ketika datang kawasan itu bawa bekal makanan dan minuman. Bekal makanan dan minuman Uzair yang dimatikan 100 tahun ketika dibangkitkan balik, itu makanan dan minuman macam tuh. 100 tahun tak hilang, tak apa. Mana ada boleh makanan boleh kekal sampai 100 tahun, hatta dengan pengawet apapun juga. Wanzur ila himarika, coba kamu tengok kamu punya keledai yang ditunggangi oleh Uzair. Keledainya sudah mati, sudah jadi tulang. 100 tahun. Mana yang lebih layak hidup lama atau kekal? Makanan dan minuman atau keledai? Keledai boleh hidup lebih lama? Bukankah makanan cepat rosak? Ini makanan yang sifatnya cepat rosak,
Allah ambil sifat rosaknya untuk tidak rosak. Makanan yang kalau dibiarkan boleh habis dengan dimakan masa, ia tidak habis walaupun 100 tahun. Kekal macam tuh. Keledai yang seharusnya hidup lebih lama daripada makanan ketahanannya, keledainya sudah jadi tulang. Dibalik oleh Allah Subhanahu wa taala pada makhluk yang seharusnya lebih lama dalam hidup dimatikan oleh Allah SWT. Makanan yang boleh habis cepat dikekalkan oleh Allah SWT untuk melawan kepada apa yang diyakini oleh manusia tentang cause dan effect, sebab dan akibat. Yang kita belajar, kalau ada sebab mesti ada akibat. Tapi dari Allah Subhanahu wa taala tidak semestinya akibat bersebab atau sebab berakibat. Dia boleh adakan sebab tanpa akibat, dia boleh ciptakan akibat tanpa sebab. Tak ada siapa yang atur dia Subhanahu wa taala. Tengok oleh Uzair, ini keledainya sudah mati, sudah jadi tulang, tumbuh daging pada tulang, kemudian tutup dengan kulit, kemudian berdiri balik dalam sekelip mata. Barulah si Uzair meyakini cara Allah Subhanahu wa taala menghidupkan makhluknya yang mati. Innallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Idan kita berbicara tentang kudrahnya Allah Subhanahu wa taala, ia merangkumi kepada segala sesuatu tanpa ada batasan yang membatasi kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Menghidupkan yang mati, mematikan yang hidup, menghidupkan yang hidup daripada yang mati, mematikan yang yang hidup yang didahului dengan yang mematikan yang hidup tanpa ada siapa yang boleh menghalang kepada Allah Subhanahu wa taala. Yuhyil dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang menghidupkan yang mati dan mematikan yang hidup. Yuhyi wa yumit, Allah Subhanahu wa taala. Demikian yang berlaku juga kepada Nabi Ibrahim alaihissalam. Katanya, Rabbi arini kaifa tuhyil mauta. Wahai Tuhanku, coba cerita pada aku macam mana engkau hidupkan orang mati. Kata Nabi Ibrahim, kata Allah, engkau tak beriman ke? Bala walakin liyatma'inna qalbi, untuk memantapkan saya punya iman. Katanya, fakhudh arba'atan minat tayr. Ibrahim, ambillah 4 ekor burung, sembelihlah. Fasurhunna ilaika. Thumma ja'al ala kulli jabal minhunna juz'a. Itu 4 ekor burung berlainan, sembelih, campur daging jadi satu, diletakkan di atas bukit, 4 bukit. Thummat uhunna yatinaka sa'ya. Ibrahim, kau panggil burung yang kau sembelih tadi itu. Itu burung akan datang kepada engkau dalam keadaan berlari. Yatinaka sa'ya. Burung itu akan datang kepada kamu berlari. Burung itu terbang apa berlari? Burung itu terbang, tapi Allah kata berlari. Kata Syekh Muhammad Mutawalli Sya'rawi, hatta cara datangnya burung kepada Ibrahim bukan seperti dicipta burung itu pada asalnya, yaitu terbang, berlari. Karena kalau terbang mungkin akan dikata, mungkin burung yang lain kok. Tapi kalau burung berlari turun daripada bukit itu lari ini. Pergi kepada Nabi Ibrahim alaihissalam. Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Kun fayakun. Allah adalah kudrah, kekuasaan Allah Subhanahu wa taala tanpa sempadan. Hada berkenaan dengan sifat kudrahnya Allah Subhanahu wa taala. Tak perlu sebab, tak perlu ada orang yang beri kekuasaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia boleh berbuat apa saja. Kalau gitu kenapa Allah tugaskan malaikat? Malaikat pencatit, malaikat yang bawa arasy, kan, malaikat mungkar dan nakir. Tak boleh ke Allah handle sendiri semuanya? Untuk apa Allah Subhanahu wa taala menciptakan malaikat untuk bekerja? Adakah dia membantu kepada Allah Subhanahu wa taala apa yang Allah tak mampu buat sendiri? Tidak. Allah Subhanahu wa taala menciptakan malaikat sama tujuan dengan menciptakan manusia. Apa itu? Untuk beribadah kepada Allah. Hanya bentuk ibadahnya beda. Kita manusia diperintahkan beribadah dengan salat, zakat, puasa,
Malaikat beribadah kepada Allah, jaga arasy, jaga langit, jaga bumi, jaga kubur. Itu ibadahnya malaikat lah. Bukan Allah perlu kepada mereka, tetapi mereka dicipta untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan keinginan dan kehendak dari Allah Subhanahu wa taala. Ada malaikat dicipta oleh Allah tak punya tugasan apa-apa selain sujud saja. Ada malaikat dicipta oleh Allah untuk sujud saja. Ada malaikat dicipta oleh rukuk saja, ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, ada berkenaan dengan sifat Allah yang kedua, yaitu al-qudrah, yang dikatakan oleh Imam Al-Ghazali di sini bahwasanya Allah Subhanahu wa taala dalam ciptaannya, dalam kekuasaannya tidak memerlukan kepada apapun juga dari makhluknya. Nah, wallahu taala alam bis-shawab. Nah, Allah menggenggam langit dan bumi, Allah mengetahui rezeki manusia. Faham tu, tidak ada yang terlepas daripada kekuasaannya Allah Subhanahu wa taala. Nah, ambil asas yang ketiga sekali, fil ilm, supaya kita nak cepat habis. Kenapa? Asas yang keempat, sorry. Soalan dah ada ke belum? Baca apa soalan? Bismillah. Antum boleh baca lah, Pak? Boleh baca dari situ soalan. Banyak ke? Banyak soalan. Saya pilih saja, ini udah pukul 9 dah. Katanya ada soalan di sini, bagaimana kita berinteraksi kepada orang-orang yang menolak takwil atau at-tafwid. Kita hanya boleh memberikan husnul bayan, menerangkan kepada mereka apa yang menjadi pegangan kepada ahli sunnah wal jamaah. Ahli sunnah wal jamaah menyikapi ayat-ayat yang mutasyabihat, ayat-ayat yang ada kesamaran, ayat-ayat yang perlu untuk kita berhati-hati menisbahkan kepada Allah Subhanahu wa taala, seperti bersemayam, seperti wajah, seperti tangan. Yang seperti ini merujuk kepada apa yang menjadi muktamad dalam ahli sunnah wal jamaah, yaitu takwil atau tafwid. Takwil menterjemahkan dengan terjemahan sesuai dengan keagungannya Allah. Tafwid no comment, serah pada Allah Subhanahu wa taala yang Maha mengetahui tentang maksudnya. Mahu wajah, mahu tangan, mahu kaki, mahu senyum, mahu bersemayam, serahkan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala tanpa kita menjelaskan apa maksudnya. Disebabkan apa yang kita nak jelaskan kalau keliru boleh tergelincir dalam menjatuhkan keagungan Allah Subhanahu wa taala. Jika tidak, keep silent. Kalau mereka berpegang kepada apa mereka yakini, ya silakan saja, tapi bukan itu pegangan ahli sunnah wal jamaah. Nah, apakah nasihat Habib untuk Gen Z, ialah generasi yang sangat berpotensi, terutama mahasiswa dan mahasiswi UiTM Shah Alam, tapi kurang memperhatian terhadap akhirat mereka. Apa yang boleh dilakukan oleh kami yang datang majelis ilmu hari ini untuk ajak rakan-rakan kami ke majelis ilmu jalan kebaikan juga? Ya, jadilah teman yang terbaik kepada temannya. Siapa teman yang terbaik kepada temannya? Yang menjadi sebab kebaikan bagi temannya. Sayyidina Ali dikasih bendera oleh Nabi SAW dalam peperangan Khaybar. Katanya, ya Rasulullah, saya perangi mereka ini untuk apa? Sampai batasan mana saya perangi mereka? Nabi berpesan, Ali, la an yahdiya bikallahu rajulan wahidan khairun laka min humurin na'am. Ali, engkau jadi sebab kepada mereka mendapatkan hidayah
Walaupun seorang lebih baik daripada kamu mendapatkan onta merah sebanyak dunia ini. Misinya pegang bendera bukan untuk membunuh, tapi membawa hidayah, mengajak orang beriman. Walaupun seorang. Bila kita ingin menjadi teman yang baik kepada teman kita, ajaklah mereka ke tempat yang baik. At least paling tidak hantarkan poster. Ada jom pergi sama-sama, aku ada motor. Contohlah. Faham, ad-dala 'alal khair kafa'ilih. Orang menunjukkan kepada orang lain kebaikan, pahalanya sama dengan yang melakukan kebaikan tersebut. Naam. Tetap berkeyakinan bahwasanya yang Maha memberi hidayah adalah Allah Ta'ala. Kita sampaikan saja, ajak saja, semoga Allah membuka hatinya untuk menerima ajakan. Mana hilang ini? Oh. Bagaimanakah konsep Allah sebagai As-Samad dapat diaplikasikan dalam kehidupan keseharian seorang muslim? Salah satu makna As-Samad yang menjadi rujukan kepada hamba dalam segala keadaan dan keperluan. Salah satu makna As-Samad, tempat rujukan kepada hamba dalam segala keperluan hamba tersebut. Tak seorang pun daripada makhluk yang tak punya sifat perlu kepada Allah. Bukan hanya orang sakit yang perlu sehat. Bukan hanya orang miskin yang perlu kaya. Bukan orang yang jahil perlu ilmu. Tapi orang berilmu perlu kekal ilmu atau bertambah ilmu. Orang sehat perlu kekal sehat atau bertambah sehat. Orang berkemampuan perlu kepada kekal kemampuan atau bertambah lagi kemampuan dan kekayaannya. Jadi tak ada siapa yang tak perlu kepada Allah. Memahami arti As-Samad pada diri kita adalah mengenali kekurangan yang ada pada kita supaya kita perlu kepada Dia. Tapi kalau kita rasa tak perlu, aku dah pandai, aku dah sehat, aku dah cukup, di situ dia akan rasa kurang perlu kepada Allah Subhanahu wa taala. Bayangkan kalau kesehatannya diambil serta-merta. Bayangkan kalau ilmunya diambil serta-merta, satu wire shot dekat kita punya otak. Apa nak jadi? Bukankah banyak berlaku perkara itu kan? Idzan bukan hanya orang yang susah yang perlu, tapi orang yang diberi nikmat pun juga perlu kepada Allah Subhanahu wa taala. Apakah hukumnya sekiranya seorang pelajar itu mengatakan bahwa dia berjaya sekarang ini karena pengorbanannya dan penat lelah sepanjang dia belajar adalah segala usahanya dan tidak ada kena-mengena dengan ibu bapanya. Bila yang dimaksudkan itu adalah sebagai sifat arogan, maka di sini dia sombong. Bila ingin memberitahukan bahwasanya apa yang dilakukan itu adalah untuk memberi spirit kepada orang lain, tanpa mau menjatuhkan kedudukan orang tua, yakni dengan ingin memberikan semangat kepada orang yang malas. Kalau kena mesti usaha. Bukan karena orang tua saja kamu boleh berhasil, tapi karena belajar. Bila maksudnya memberikan spirit tanpa merendahkan orang tuanya, maka silahkan dia berkata demikian selagi tidak ada maksud arogan dan tidak ada maksud untuk merendahkan kedudukan orang tua. Tapi kalau maksudnya merendahkan orang tuanya dengan dia melihat kemampuan dirinya, awak muncul daripada mana? Akan turun daripada langit terus kamu jadi manusia belajar kayu ATM sini. Mesti sebabnya adalah orang tua juga. Faham tom? Jadi semua adalah berkat daripada orang tua. Tergantung ayat itu nak diucapkan dalam kondisi apa ya. Apakah ketentuan yang sudah ditulis dalam Lauhul Mahfuz boleh berubah-ubah? Qada dan qadarnya Allah ada dua. Yang pertama namanya mubram. Ada yang kedua namanya mu'allaq. Mubram yang tak berubah. Yang mu'allaq boleh berubah.
Walaupun perubahannya itu hanya pada pengetahuan manusia, tapi bukan pada Allah Subhanahu wa taala, karena pengetahuan Allah tak berubah. Yang boleh berubah pengetahuan manusia. Apa dalilnya? Dalilnya adalah Allah Subhanahu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang ingin dipanjangkan umurnya, diberi murah rezeki, maka dia bertakwa kepada Allah dan menyambung tali silaturahim. Bukankah ajal sudah ditentukan oleh Allah? Ya. Bukankah rezeki sudah ditentukan juga oleh Allah? Ya. Macam mana umur boleh bertambah kalau sudah ditentukan? Macam mana rezeki boleh bertambah walaupun sudah ditentukan? Katanya barang siapa bertakwa kepada Allah dan menyambung tali silaturahim akan diberikan panjang umur dan juga murah rezeki. Ini bergantung kepada orang ini ditentukan ajalnya sekian contohnya. Karena dia silaturahim dan bertakwa kepada Allah, diberi barakah pada umurnya atau ditambahkan bilangan umurnya. Walaupun pada akhirnya pun akan meninggal dunia juga, sebab tak ada siapa orang kekal di atas muka bumi. Rezekinya sudah ditentukan karena bersilaturahim, ditambah lagi berkat pada rezekinya atau bilangannya. Ini namanya qada dan qadar Allah yang muallaq, yang bergantung dengan perbuatan. Karena silaturahim diberi tambah rezeki, karena silaturahim ditambah berkat pada usia. Yang mubram, yang sudah ketentuannya ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala, tak boleh berubah. Orang lahir jadi laki-laki, boleh tak dengan usaha dia jadi perempuan? Tak boleh. Saya minta. Nah. Apakah pandangan ulama Hadramaut tentang Sadah Al-Bani Alawi terhadap Ahbash dan Imam Ibnu Al-Arabi? Apakah keburukan Tauhid 3? Pegangan ulama Hadramaut tak ada beza dengan apa yang menjadi pegangan kepada ahli sunnah wal jamaah. Ulama Hadramaut dari segi madhab fiqahnya Syafi'i. Ulama Hadramaut dari segi akidahnya Abul Hasan Al-Asy'ari. Ulama Hadramaut dari pegangan tasawufnya Al-Imam Al-Ghazali atau Junaid bin Muhammad. Ini diungkapkan oleh Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad. Katanya, wa kun asy'ariyan fa'tiqadik. Peganglah kamu kepada akidah Al-Imam Abul Hasan Al-Asy'ari. Imam Al-Haddad salah satu imam daripada ulama Hadramaut yang terbesar. Kemudian berpeganglah kamu kepada Hujjatul Islam Al-Imam Al-Ghazali dalam ilmu tasawuf. Dalam madhab fiqahnya, kalau kita tulisan beliau Abdullah bin Al-Haddad Asy-Syafi'i. Walaupun beliau sampai kepada peringkat mujtahid, tetap berpegang kepada madhab al-Imam Asy-Syafi'i. Jadi pegangan ulama Hadramaut tentang mana-mana golongan dan kelompok tak ada beza dengan pegangan ulama ahli sunnah secara umumnya di mana saja mereka berada. Mau di Malaysia, di Indonesia, mau di Afrika, pegangan ahli sunnah wal jamaah jelas. Ahli sunnah wal jamaah bukan milik Malaysia, bukan milik Hadramaut, bukan milik Afrika. Dia ada konsep yang sudah ditubuhkan oleh ulama dahulu untuk menjadi pegangan kepada as-sawadul azam, kepada semua umat sepanjang zaman, bukan milik negeri atau milik negara. Yang berpegang kepada konsep ahli sunnah wal jamaah, maka dia ahli sunnah di mana saja dia berada. Mengenai pegangan ulama Hadramaut tentang Ibnu Arabi, Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad dalam bukunya namanya Risalatul Mu'awanah melarang untuk kita baca buku Ibn Arabi. Dan beberapa tulisan Al-Imam Al-Ghazali dilarang. Bukan dilarangnya karena buku itu sesat, tapi dilarangnya karena kita tidak paham apa yang tertulis dalam buku tersebut. Katanya beliau, jika ada yang mendakwa, saya boleh baca dan saya boleh paham. Kata Imam Al-Haddad, yang kita risaukan apa yang dia paham itu. Sebab belum tentu yang dia paham itu dimaksudkan oleh penulis buku tersebut. Jadi kepada bukunya atau tulisan Al-Imam atau Ibnu Arabi,
kita atau ulama Hadramut berpegang untuk melarang membacanya bukan oleh karena kesesatan, tapi karena ketidakfahaman pembaca kepada apa yang ditulis oleh Ibnu Arabi. Adapun kelompok-kelompok yang lain yang bersifat takfir, mengkafirkan atau menyesatkan, ulama Hadramut berpegang kepada dua. Yang pertama, hifdzul lisan minadz dzam, jaga mulut daripada mencaci. Yang kedua, hifdzul yad minadz dam, menjaga tangan daripada membunuh orang. Ulama Hadramut berpegang kepada dua ini. Tidak menyesatkan orang, mencaci orang, tidak pun juga membunuh kepada orang walaupun berbeda pandangan dan pendapatnya. Lalu apa pegangan mereka? Husnul bayan, menerangkan je. Mahu ikut silahkan, tak mahu ikut silahkan. Faman syaa falyu'min, man syaa falyakfur. Masing-masing ada pilihannya sendiri. Kita hanya boleh menerangkan, tapi tidak boleh memaksakan. Sentiasa amin ya rabbal alamin. Saya ingin minta sedikit nasihat tentang cara untuk istiqamah dalam menunaikan salat pada awal waktu. Kadang-kadang kelas saya tamat lewat, sehingga menyebabkan saya tidak dapat menunaikan salat pada awal waktu. Oleh itu saya mohon sedikit nasihat dan panduan daripada Habib agar saya dapat memperbaiki diri dalam hal ini. Jazakumullahu khairan. Kalau dah terkait dengan kelas, takkan kita nak suruh itu lecture suruh selesaikan awal kan. Dia dah ada komitmen ditentukan seperti timingnya. Cuma pastikan berjamaah. Pastikan berjamaah. Pada waktu-waktu yang tak ada kaitan dengan kelas, datang lebih awal. Pada waktu-waktu yang ada kelas, pastikan sholat berjamaah. Ajak kawan, jangan sampai sholat bersendirian. Kita dulu masa belajar nih kan, ramai di asrama ini kadang-kadang kurang ambil berat pasal sholat jamaah. Harap-harap tidak di ATM lah. Sebab ini hal yang sangat penting sekali dalam sholat ini, berjamaah. Berkat itu sama jamaah. Katanya kalau dahulu di Hadramut itu kalau ada orang terlepas sholat jamaah, orang masjid surau itu datang pergi ke rumahnya ucap takziah. Bukan tahniah, ucap takziah. Apa sebabnya? Terlepas peluang untuk mendapatkan pahala berjamaah. Pastikan walaupun tak sempat di awal waktu, jangan tinggalkan sholat berjamaah. Apakah pandangan Islam tentang keberkatan ilmu dan bagaimana cara untuk mendapatkan keberkatan dari ibu bapa, guru dan daripada Allah Subhanahu wa taala? Berkat adalah pemberian daripada Allah. Cuma caranya adalah dengan cara kita menyikapi kepada ilmu itu. Yang pertama adalah ikhlas mencari ilmu. Jangan belajar untuk dapat jawatan. Jangan belajar untuk dapat gaji tinggi. Jangan belajar untuk kejar dunia. Tapi kejarlah ilmu karena itu adalah ilmu. Walaupun ilmu engineering, jangan bulan lepas ada yang bertanya berkaitan dengan macam mana kita nak dapatkan pahala dengan belajar ilmu yang bukan ilmu agama. Ilmu itu kan datangnya daripada yang maha memiliki ilmu, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Ilmu ekonomi ke, ilmu engineering ke, ilmu manajemen ke, semua ilmu itu, bukankah Allah berfirman dalam Al-Quran apa? Wa ahata kulla syai'in ilma. Allah berfirman dalam Quran, Allah itu menyimpan kepada segala sesuatu itu ilmu. Pada tanaman ada ilmu, pada oksigen ada ilmu, pada bangunan ada ilmu, pada besi ada ilmu, pada kayu ada ilmu. Jadi kalau Allah meletakkan ilmu kepada segala sesuatu, yang kita cari ilmu itu hatta engineering, hatta manajemen, hatta ilmu computer engineering atau apa saja ilmunya, carilah karena itu adalah ilmu dari Allah. Dan gunakan ilmu itu untuk yang baik. Kita tahu orang yang pakar dalam orang yang buat skema itu kan, dia tak punya ilmu kah? Punya ilmu. Yang dia curi duit orang lain yang boleh masuk ke, dia boleh break itu password
akun bank orang lain. Bukan pakai ilmu kah? Kan pakai ilmu juga. Tapi ilmunya digunakan untuk dirinya sendiri, walan melakukan mudaratan. So kenapa kita kalau punya ilmu seperti itu juga digunakan untuk hal yang bermanfaat? Yang pertama, ilmu dicari ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, ilmu dicari untuk memberi manfaat kepada diri sendiri dan juga kepada orang lain. Yang ketiga, ilmu itu adalah dicari dengan kita beradab kepada ilmu dan kepada orang berilmu, kepada tempat kita belajar ilmu, dan juga ilmu itu didapat dengan kita beradab kepada orang yang menjadi sebab kita mencari ilmu, yaitu kita punya orang tua sendiri. Ilmu tanpa adab umpama jasad tanpa ruh. Nah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh saya tahu pendapat Ustaz tentang ilmu tarekat? Ini pun salah satu ilmu juga, seperti dengan ilmu-ilmu yang lainnya. Ilmu tarekat ini perumpamaannya begini. Quran untuk kita paham ada namanya ilmu tafsir. Ada juga namanya ilmu ulumul Quran. Hadis ilmu. Untuk kita belajar hadis ada namanya ilmu dirayah dan ilmu riwayah atau ilmu mustalah hadis. Untuk paham hadis kita belajar ilmu mustalah hadis. Untuk paham tafsir kita belajar ilmu ulumul Quran. Untuk paham ilmu syariah kita belajar namanya ilmu fiqh atau usul fiqh. So untuk mengetahui ilmu yang namanya ilmu fiqh. Untuk belajar ilmu akidah tentang ilmu iman kita belajar namanya ilmu kalam yang kita bahas tadi diantaranya namanya ilmu akidah atau ilmu kalam. Jadi setiap ilmu ada transportnya, ada wasilahnya. Ilmu hadis ada mustalah hadis, ilmu Quran ada ilmu Quran, ilmu akidah ilmu iman, ilmu akidah ilmu kalam. Ilmu fiqh ada ilmu syariah, fiqh ada usul fiqh, sama juga dengan ilmu tazkiyah, ilmu tasawuf. Namanya ilmu tasawuf ini salah satu caranya adalah melalui ilmu tariqah. Kalau kita tak belajar tarekat, tak boleh belajar tasawuf kok? Boleh kalau dia punya kemampuan. Coba kita tanya, apa tarekatnya Imam Al-Ghazali? Apa tarekatnya Imam Ghazali? Dia tak ada tarekat. Dia dah ahli dalam bidang ilmu itu. Tak perlu dia pegang tarekat tertentu karena dia sudah mahir dalam ilmu tersebut. Jadi untuk memahami disiplin ilmu tertentu, kalau dia membidangi dan mahir dalam bidang ilmu tersebut, silakan saja tidak bertarekat. Tapi kalau dia tidak mampu, perlu untuk ada orang membimbing, tarekat itulah namanya bimbing. Ilmu tarekat itu umpama ilmu mustalah hadis untuk hadis, ulumul Quran untuk ilmu tafsir, ilmu usul fiqh untuk ilmu syariah, ilmu tarekat untuk kepada ilmu at-tasawuf. Ya. Jadi adakah perlu lazim kita bertarekat? Kalau mampu berjalan dalam ilmu akhlak tanpa bertarekat, silakan saja. Kalau tidak mampu ingin bertarekat, pun pilih tarekat yang betul. Seperti mana kita dalam ilmu hadis ada orang tak betul, pemalsu hadis ada. Ya kan, dalam ilmu tafsir orang bawa tafsir Israiliyat ada. Dalam ilmu tarekat pemalsu tarekat pun ada. Jadi jangan tarekat merepek-merepek ini kan. Dalam hadis ada pemalsu hadis. Takkan kita nak tolak ilmu hadis karena pemalsu hadis. Dalam ilmu tafsir ada orang bawa riwayat-riwayat Israiliyat yang tak kena. Takkan kita nak tolak ilmu tafsir karena ada pembawa Israiliyat. Yang pembawa Israiliyatnya tolak, pemalsu hadisnya tolak. Jangan ilmu tafsir dan ilmu hadisnya ditolak. Sama juga dalam ilmu tarekat, yang bawa tarekat merepek-merepek ya kena tolak, tapi bukan ditolak ilmu tarekatnya. Fahim dong? Wallahu ta'ala a'lam bissawab. Rasanya itu saja kan soalnya. Banyak. Allah, Masya Allah. Ini sampai subuh kalau kita bahas semua ini. Saya ingat dah habis dah.
Rasanya saya cukup di sini dulu. Terlalu banyak soalan. Sekarang ada pukul 9:30. Mohon maaf atas kelewatan. Pada masa akan datang, kalau diberi sehat walafiat panjang umur, kita akan dijawab soalan-soalan yang ada. Jika tidak, nanti kalau biar urus dia boleh menulis semua soalan itu dan kita coba untuk jawab melalui, kalau tak boleh di majlis ini, melalui website Majlis Ta'lim di sini untuk boleh merujuk jawaban-jawaban yang nanti Ustaz boleh follow up dengan bahan ini. Barakallahu fikum. Semoga majlis kita diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih atas kehadirannya dan sabar menunggu walaupun masa agak lewat. Mudah-mudahan masa yang kita lalui ini adalah berada di taman-taman syurga dan Allah Subhanahu wa taala tambahkan kita punya makrifah kepada Allah, kita punya keyakinan kepada Allah, kita punya akidah kepada Allah dan istiqamahnya kita dalam kebaikan dan ketaatan. Semoga pelajar-pelajar di sini diberikan oleh Allah hidayah dan taufik, guru yang mengajar diberikan hidayah dan taufik juga oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa dekatkan kita kepada kebaikan, dilindungi oleh Allah daripada segala kejahilan dan juga segala keburukan, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kejayaan kepada kita semua dalam belajar, dalam urusan dunia, dalam urusan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mustaqim shiratal ta'ala khairan mughlabana wallahu Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahtum fiha salam. Wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.